bà xong chìm hiệp xuống đó bằng bằng bộ ổn tăng ốc đại cổ bộng tù xin tạm bộ quản YouTube bà. Bà nữ ngày này dừng bần to chìm mùi nâng bật thiên bọt tiện tôn tư nâng Mahari bà phía tì pram bà phía tì pram Mahari nhau toàn chọc bên nâng chả ra ấn rồi dù mà chìm hiệp chùn bằng bằng bộ ổn tăng ốc đại cổ bộng tù bà chân chương tạm đàn chỉ hô hai bà khả nông phẩm màn thế ngày ní đời ra rồi vốn màn bàn thọt lại màn bàn thọt phô được nông YouTube nhưng chẳng là dân bật to chứ mùi bật thiên bật ở bà dương nè bà chân mà hà rích chỉ bật to tiết nó cạp bất ông phim hà rích chân hà rích nâng về cả đời xa ấy về chư dặn mạch ấy dặn mạch nâng bọc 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 nhưng chương tạm đàn sạp ấy sạp tiết tuột sạp tiết nằm bấy xoay vô lại bàn xì chùm râu bà xoa cũng một căn cam vị thi bình lưu sốc cập hiếp bà đại cam vị thi bình lưu sốc cập hiếp đến miền ca ổ bật thông đại cổng hôn EBC bà cổng hôn EBC chỉ cổng hôn đại miền bọt vì sao bà dù chân nắm cứ chiêng một phây chân nắm hơi cổng hôn đại miền chùm nét đăng cổng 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 hôn đại miền phần lật đập hào cổng cổng chân chùm nét đăng bọt vì sao xong và chô khả nìa nếp xong và chô khả nìa nè chùm môi nằm phần lật đập hào cổng cổng bà cổng hôn EBC เมื่อติดตั้งนกเตะเลยปีรอยหกสับประมุ้ยพลอยเลยมารอยห้าสับกระไรเหมือนตีเป็ดลูกซ้องจำง่ายเพราะหายเจียปีรอยใหม่เตะตรงเลยตัวสับเมียนโซนดับปีเก่าสับประบายดับมุ้ยมาเผยปรำโซนดับปรำเก่าสับประบายดับมุ้ยมาเผยปรำโซนแปดสับประบายเก่าสับประบายดับมุ้ยมาเผยปรำบ่แปดสับประบายให้เลยประบายมุ้ยเตียบ่าเล็กประมาณใบมือเทียดได้เก่าประมาณใบดำใบฟ้าบ่าบองบองปนปนไอเจอเมื่อตามนั้นบ่ากรมหุ่นอีบีซียังบานสับสายดอลเชียจุ่มในดังนั้นตามระยะประปอนยูทูบบ่าตามระยะประปอนยูทูบนะโดยไวเปียถ่าอีบีซีปนลือสกปรกอีบีซีเชียร์ไปซาอังเคลนะอีบีซีเชียร์ไปซาอังเคลไอดอกเคลียนติดเต้าปนลือสกปรกไปสอกขมายบ่าจังอีบีซีดอกเคลียนติดเต้าปนลือสกปรกไงเนี้ยบ่าบองบองปุ่นปุ่นไอ้เชิญโจมือเต้าขนมปอดำเบียนจำแนกดังปูสำคัญนะจำแนกดังต่อจำแนกดังให้ปอบบ่าบ่าเรื่องจำแนกดังนี่คือมูลฐานเครือไอ้บองบองปุ่นปุ่นนะนะปู่บ่าอดนั่นคือขยมโยละทำเป็นการหลบบ่าโดยแต่ดิจุนได้กอดบานซัวเมาโนมาจุ่มน้อยคลาคลายจังตั้งที่มาสมฤกษ์ลังแต่ดังติดจ่อแต่ตรงจุ่มงื้อมาจุ่มนู้นได้เหมือนบานเรียบรอบบ่ามันบานเรียบรอบตัวจอมจิมงือกอดไอ้จังกอดสูนอมเต้าทำมันเต้าได้ผลัดพอลังสมัยจิมงือกอดผู้อ่านเมียนเคยนี่ยีนเอาขนมดังนะนั่งไปแตะตรงจิมแนดังไงนะพี่บาลจิมงือเวียเก็บพี่บาลให้มันแมนสำดาวตัวเลอเอาตัวเมียนอ่ะซอเอาเลอนั่งถัดเต้าจิมวยจิมงือบ่เยิ้งบันเยิ้งพี่บาลแมนจังตีนั่นคือเชียบาลมูลาเฮดได้บังกอปัญหาอันนั้นบางทีเราทำเชียบาลเปิดประกาศนั่นจังประโยชน์จังนะโดยเมียนแต่ยนยงคือเชียบาลจึงงือเอพิเลปซีเบาปลายขมายทัชกุดจุลประกาศนั้นจราอันคเนียเชียจราอันคเนียดาวเมียนพิโยมันได้กอดสูนอมทอดเมียนเคยหนาเปียประกาศนงเลือผลิตผลซอเคยเนี่ยเต้าไอ้เซ็งเซ็งหัวหายนะบัดเพลชีมนะออกซิเจนนะหัวหายจังนะปัญหาเปียปากกัดอ่อนเมียนเคยเดินจังอัดตัวโยกาประปรายเนี่ยจังไงเนี่ยอันนี้เมาปีมันเจ๊นะเมาปีมันโยลเชียบาลปากกัดนั่นคือเมนสำดาวตัวเลือกกาได้เปล่าผลิตผลและจอมเรื่องปากกัดเมนจังเต้ยิ่งเต้าเชียบาลมูลละเฮ็ดในก้าบังก้อไอ้เมียนจมือปากกัดอันนี้เวจังยังงือปากกัดปากกอลังโดยมูลให้ได้คลาไอ้เถ้าดอสไลด์แบบเบี้ยไม่อันนั้นจังมันถ้าเอามือขนมอักไซวิดโอน้อยยุลบ่าเอาเมียนจุ่มแดดดังอัดจำใบยังต่อโรเปียเอาจำไอ้เปียนั่งเมียนปะบ่ายกี่คนจะเซ่เฮ้ยบ้าได้เมียนปะบ่ายบ่าคนจะเซ่ถ้าเปียปากกัดต้องไปจำบ้าได้ปนักเกมันจำใบตัวจะเซ่จังไอ้เนี่ยไปพูปากกัดนั่งเวเมียนมูลให้เชิญนะจังไอ้จังยัยจังนะจังไอ้บันทับเปรคละควักกายโยดังเวตุจีอัดอายบานเปล่าเปล่าตะพอลผัวอัดเมียนเคยเปียนังนุ่งเลอเปล่าตะพอลยังเวจิกาคุ้ยอ้อยสอกได้นะได้เนี่ยจึงือนังเวอ
ai nhận prà tới từ tua lật phò lọ o và sao sẽ mẹp sọc phía bà khót và ọt bàn prà đòi xa to mình miền bịa nâng à nâng mùi chẳng tới miền xem xem tiếp hạp hay cái này chẳng chẳng hãy bàn nó xâm khăn bắt đầu từ lưu chùm nét đắng là ta ọt miền chùm nét đắng hay xù rồi anh chẳng chẳng ai nè nâng nâng khóa sẽ cái tục chất mà lưu nẹp xìa ba lần tiệt nè nâng nguyên chẳng á nè bà ấy đòi bê cái lấy khá cái đạn ở nếp xìa ba lần chè cho cho bắt đầu với ọt dô lưu bì bật sọc của phía bật bật khát chẳng cái đạn ta tam năng tớ lụi ta rùi bị khuôn đó nè khóa là hướng chìa em chìa mình xâm khánh xâm khánh ta lụi rùi bị đầy đó rùi bàn ta phò là chùm nành máu ngày đấy ấy đã dưng khơi chẳng kê riêng rộp riêng rạp rộp rạp cục cả lại chẳng kiên co cả lo cả liên đó chẳng dưng thắng ảnh trâu à ta bất ọt thế mình xâm đau tổ lư được nhầm dây chẳng ta cô ca sau cổ phép về miến cô ca bỏ vía đại dưng thật đọc sài biệp mạch nó cứ thá tổ lư tử dưng sắc xa riêng sốt nó miến bọt thì sâu miến chùm nét đăng nó ảnh bàn bàn ngày chẳng dưng cùng chăm bạch rô bịa mùi mùi ở trong chủng ngư dương là nó vừa mình trâu tê mà về về ở ai đọc sai ở chia đi bởi dương và can rô biện chẳng nô nâng chặt tục thầy dương vừa mình dối vậy đấy đôi chùm lực chùm chụp trả nó đôi chùm mình trả nó nát và phí bay nhiều ấy để còn ở dối đã chẳng còn rô biện đó mình khơi biện nắng còn lên prao bà đầu và anh đang chơi phanh hai chơi phanh hai chân ban tha sau đó rương một vĩnh tha tàu men chấm nét đăng phần nào chấm nét đăng nó có về men sưu men chấm nét đăng cục trong chối men đấy và toàn tại bát vị sau từng du chân năm chấm nét đăng cục cron này khang sọc của phía này khang phía xa anh đang ban ai tàu ruồi chấm nét đăng mình ở bát hai dương về ban vô từng ở của ban cô lúc còn ở về sọt pe à nâng sốt từ lâu mua sốt đã nâng vào bà ơi nè đào đào pe khá tiết bên trái đẻ nè khá cái mình vô mấy phần cái miền sẽ cái đây tục chặt cái đó sẽ cái đây tục chặt mà lơ cầm hốt mà nè để miền bắc bị sao nè khá mình vô hay ở phần đào thì ở phần đào sẽ cái đây tục chặt mà lơ cầm hốt mà lơ nè miền bắc bị sao thì nè anh đang chẳng tiệt và bà đấy nâng bây giờ bị phe tao về mình sưu mà tại chuẩn phía trái nó kì bắt đầu dì cái đây tục chất mà lưu cổng hôn thạc cổng hôn thạc ôi prà ní prà ní prà nú prà nú ta ta mà quay đây đây là cổng hôn trên nhạc chặt chạy này nó mới chẳng tại đây tại chuẩn khắc còn ọt thì nế còn ọt bắt đầu tì mũi còn ọt chè nế ọt miên chùm này nế tì bí đó là bê chẳng tới còn ọt ọt bàn bắt đầu dì cái đây tục chất ấy kì nế ai nè khá tiết bởi như vậy anh nghĩ vậy vậy chấm lại đăng tin nè khá có miền chấm này nó quay troll pe và đôi thay troll pe những chàng vậy thả máy chuồn cá đôi đôi quạt mình vô pe hai po là hai bầm pon quạt vô là riêng xin xin chẳng tới đòi chẳng tới quạt kết tha về mình miền po phải giàu ai chui sọc của hiệp quạt nè bàn lòi chẳng là quạt ở bàn dừa quạt đau từ lưỡi xa để chết nè mình miên xa để chuột xa để chết nó miên vitamin C khoai nâu lụa tím xa mà cần nó nè quạt cần chẳng là nè đòi chẳng tới việc khoa sẽ cái đây tục chặt tiền này cái đấy à nó người miên rương người trả nó chẳng bàn tha sờ rộp ruộm tới bờ dân sờ rộp ruộm mà mặt tới à nó người đang bị tô lưỡi ấy thế sở rộp rùm vì dương của ọt mình ổng bạc thì say nâng khá nế bởi dây chom mặt á nó có rướng về chân mến á dương kết mơ đã chết đắng ai bong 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 á ngay nâng rừng dương dây tích tất kết mơ ta Prasama Samput bỏ ông chìa bộ côn lơ lô cây nẹ cao chùm non bỏ ông để mơ khơi chạy xa đây nâng phânê nâ kì cổ rốt cao khai nhu rộp liên nẹ nếu chúng non nấu hay nấu ta mình nấu mà chấm nuôn mình tách tí chấm nuôn trả ơn đấy nấu ta mình có rục thôi tạm chẳng cái đấy nâng dương bài dây thay dương chúng non là lâu nẹ cả vì bọn phạm rồi cho nằm khá rồi bọn nè nẹ để toàn nó có ọt đây bài tôi chỉ thật lẹ nó rốt càng là khá lắng của miền đây nè nâng cứ nhớ về huyền chắc à lấy dương dương mơ mơ à lấy dương bị phía xa mơ ta về chia cùng hộp rồi bọn nè nè
cũng hô rô bò ông rư cũng hô rô bò nè nè cũng hô rô bò ô bà ni say bò ạc miên bà hãy mình prôm xóm thiệt bà nâu khu nông này nâng cũng mình khóc khu nế này khi ông bà sao mơ bà sắc xa bình nất sân kết mơ miên miên này khá chăng cùi xa đài cùi xa đài dạng mách đôi cùi xa đài thành chăng thì mỗi quạt mình bắt đầu sẽ kết thúc chật mà lỡ cửa hồn mà lỡ nẹ để miên chùm nế bật bật gọt và nâng nâng đầu xá bịa bịch khoác khát mà chùm nuôn đây mình bằng hai vì chùm ngư bọc quạt nó không phải lật tập hoặc là nó có vẻ ảnh màu biển chẳng đấy anh nè nát tao này dây ôi sắp group cát vì vô tụ bay bậc cát sắp group nó lơ bởi lật tập hoặc là mỗi có khi mình bảo một mục đấy thì thật xong khá nè vô hai phòl này ca cao chùm ngư về mên mên mà hai ná về hai tí mùi tí bí tí bay tí buôn tí bram nó đòi dồn bây giờ cô cả đọc sài tiền phẩm mùi chùm nói phẩm phân chùm nói bọc cơm hôn nó thật sắc xa phía nâng rồi đấy cả đọc sài cái thật sắc xa đọc sài phía rương nâng ấy đấy nè khá có mên kê hào ta chùm nét đăng nâng về priếp đôi thật chùm và nè chùm về mên về mên phần này sau khổ phiếp thoa mà chết ở bất bà con ấy về chùm nét đăng rương xếng đành chẳng nó còn ở dưới chân đã sẵn về đôi xa mình trâu cho mùi đường rừng còn này cái đấy hả nó vô chân đài còn dù là đấy bà ta bất được dễ thân mình dùm này đang tạm bất mình miền đi mình miền chùm này đang nghe còn là dù là khắc lạc tru tru hội chân tới cho chân tới còn mình ban si chùm râu á đôi nhạc sạc xa riêng sâu đôi bất và con đó là chẳng còn ở tuôn vô đài nè năng chân ạ thế này mình chả ơn chùm phục chả ơn sẵn than bỏ mình nụ và chẳng hãy bàn thà sở rộp rùm đồng nọ sài bà sân là bong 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 miên bong nong chong chong ở dưới cho bác tôi lần xong nó sân xong chùm này đăng bằng bàn bà dưng thì dây mà mặt bí ở tàu rùi dây nó ở tàu rùi dây hãy cùng xoay nhờ rô ngon miên xa để chết ní xa để chết nụ rư cò chmua ní chmua nụ ở tê bà dưng xoay nhờ rô chăng nâu tà dưng ngon miên chùm này đăng dô lập bật bật chăng vì vô dưng thì mỗi ngon bàn sạc xa bì bà lật bà lại bàn chùm bạc lò thì bí bánh hà sốc của phép rồi bỏ dương khẳng khả nông dương ọt dương tiệt thế này đoàn chăng tới dương ọt dương là chùm bi chùm nói nâng ruông tiền bọt vì sao ọt miên phóng nâng cái nó ơ bạc ấy cái nó bánh hà đoàn chăng dương khổng dương mình bàn đó sẽ cái đấy tục chất mà đó nè đọc sài bất bạc đấy nè nế dương dương càng là khliệt ngài hả dương bạc thì sao mình được tù lý tì bổng phát chùm ngữ nơi tận đại nè đôi chùm bàn lực lớn miên bọt vì sao chùm nét đăng cực còn và lật tập hóa là nâng ạ việc của ba rô bay nâng mình nghe rồi đi nó mù là than cứ bay nâng mình nghe rồi tê ba ấy luôn dương của chân đây luôn dương này đấy dù lăng tru tru nó có việc một ba này chùm nói nâng đây nghe đấy chẳng hãy bạn là dương không chia dương mình sâu bật thay em đó ba chẳng là nâng khi ông sống bỏ sài tỏ lời chùm nói chân tích cho vì vô khăn ông mà dạ nâng cổ chùm chùm chả ơn nè chụp trả lời hỏi quạt cổ khi mà luôn anh to còn là nị dây mất không đăng bà đây nhập đăng thà dạng mấy bà đây bọt ta mình dạ bọt vì sáu ta mình dạ ca chụp mình đúc thì trả lời ta mình dạ chụp này đăng để miền sáp nè còn nị dây mất những đăng bà đây chụp ngư chẳng đây còn nị dây mất không đăng bà đây đăng thà chụp ngư đăng về mu là hai dạng na dạng na còn là su non và thai em thiết nè đầm bay ở căn tại bạc lót đầm bay xong và lướt ở phải lại trâu nắng à nè tại chừng ngư mui mui nó còn là dây mau nó khiêm ba đằng à đằng về tham mình mà rối phe rối cô vì chưa ăn phe rối đây là mồm ai đọt sài chun bàn đây nè ta bây giờ bật vì sao ta bây giờ chừng này đằng và lướt ở phải miền sầm đi chẳng mình tha cả đọt sài nắng về mình bèn chơi riêng sưu tê nè hay bây giờ mình bắt đầu sẽ cái đấy tục chất mà ôi nè đọc sài để miền chùm này chùm nên bất bật con nó đang cổ của bạn đây hay dân tục bật tu nè ná bật con ở tục chất hay mua là hay đặt tục chất con mau bị con một khoa hạ chùm này đăng nắng và chẳng còn bên ca song say mình bạc lo song say mình trâu á bên song say trâu đó và chẳng còn là tu vô đây đó tu vô với tay chia rương khát bằng ọc cả chia bà lạ vậy đấy nâng à nâng rương nâng để chụp bật tia rồi ngày nâng cứng chẳng ba chẳng là lâu xoay vô bị chụp ngưng hà ri và tỏ tiết hay ngày muốn nốt trong ban bình vô tập đo chụp nói cho là lâu mình nơi tận đăng tiếp và tỏ chụp tập đo nè
từ cái lại nhờ chúng nói xung khăn này đó này đã đó đó DNA này và chẳng đó chúng nói nắng dương bình mật dương đó dương gì bị rương tha ca cơ chúng ngư mà hà rịch nâng về mau bị mù là hết ấy chẳng bóng bóng ổn ổn đăng nực thì đi nè và đi khi em xong mình lực lại nâng tích tắc thì tầm bây giờ chụp sạch rương tha tới chúng ngư mà rịch cắt lăng đôi được biệp nà miền trước đây chỉ trả ơn còn tay miền trước đây mối đại tựa tùa sọ trẻ lẽ cứ trước đây miền bi đầm nạc ca nếu mình lực lăng với nhất á đầm nạc ca bi giang này này ca khôi khát và khóc chế bàn cắt lăng chụp buộc cầu sạc môn bếp việc lại thì chỉ cầu sạc mà rịch bà này là cầu scam hari nâng một máu pi cả tá pi vàng đấy xung bay tay đầm nạ ca nâng co propon ca pi là bảo dưỡng ai đau nâu ca pi ban dạng chân đồng phật đây từ đây pi đầm nạ ca romian cả tá chập đám kia hạt initiator nâng cả tá chủng run hạt promoter đấy chúng nói tầm khăn nuôi là do bảo cầu sự cá miên tục tại đòi bồ đầm miên tầng o sau đó cá chấm lòng cá sấu cá ở miền lệch cái nào thò mặt ra, nè bạn này cá sấu cá về miền là chấm lệch cái đảo bảo viết cái hào nucleus, và hay là nó cứ sấu miếng chấm lòng cá sấu cá thò mặt ra, bạn này thà cá sấu cá muối về chấm lòng tập cá sấu cá muối tiết cứ ở đẹp sáng nó hiệp đám bò đầm miền đầm, bò đầm miền này trong ban hào thà DNA nè cái đấy DNA nó cứ bò đầm miền nó còn nucleus rồi bảo cá sấu cá này, đại miền tục tới đói chromosome nè bà nè mà rụp hiệp cái đấy bà chẳng cứ cầu sẽ cả nó có cái nó không có cái đá cầu sẽ cả nucleus hay nó không nucleus nó với miền bộ bộ nè chromosome miền DNA cái đấy rụp riêng bảo việt không sao phải bị dồn mà xa hơi bà miền ca bầm phai là môn cục cron chủng bút tân đình này bầm bay cầu sẽ cả thằng này với nâng bầm có ở miền ca prai pro bỏ đầm miền bảo cầu sẽ cả chủng mũi nâng tân đình này giặc rộng nè bằng miễn ca bằng plan ban này tha DNA nấu canh cao su cá nè nấu canh cao su cá bắt đầu ban bằng plan là móm cục cron bằng plan nhé bằng plan là móm cục cron ở việt prai pru cái nè ba nâng trong video chăng á nè chăng bằng miễn ca bằng plan là móm cục cron từ nâng tin ở nấy bằng bay cao su cá tiếng này viên nâng bằng coi miễn ca prai pru nấu bò miễn là bọc cao su cá chiều buổi nâng tin ở này cái đó miền đây ta bớt sân là về tàu ban pahpol bẩm phán nhưng chẳng à cầu sư ca để về tàu chùm long nó về chùm long à bẩm phán đó ạ về chùm long mấy là phép đám về nó phép đám chẳng phân nó phép đám được khôi đời sao về pahpol đời cái tạp xem gì cái đấy là cầu sư ca mahari vì chẳng đó nhưng chẳng về chùm long à cầu sư ca cọ nó à cầu sư ca để về khôi khát đời pahpol cái tạp xem gì đó chùm long à nâng bậc cao cao sự cả thay mày cái này bờ sân về ắt pa pol về chùm long à lo nâng từ từ mà đòn à lớn về pa pol cứ chùm long à khôi nâng từ mà đòn à khôi nâng thì họ nhớ cái đó thì họ thả lớn cường spare part là bọt lan này chẳng tại thì họ cường bọt lan là bọt lan nói cường bọt lan là bọt lan Obama thà về mẹ thay hay về mẹ mà tất hiện cái bất tịch thì họ đó là thay thay che là về thầu chiên nên chắc là do à cái bứt đang tụt prau đó về đâu prau cả bàn nó bắt nó bị khôi men khôi đó prau cả bàn nó đâu bàn còn bị phá bỏ chạy chập cái bứt anh tịt tuổi nè nên chẳng do anh đang tụt prau và to nè ai chỉ mà để giải tiền anh chẳng tài nó kiếm được tiền hó nè nếu không cao sức cán nó coi chẳng này cao sức cán cái bứt cao sức cán để khôi khát nó chùm long à nó tơi chùm môi ở phía co phía chùm long đang tập cái đi nè vừa thòm mà đá cao sức cán bị chùm long khné nó bị muối từ muối về bậc cao thay mấy cao cả thay mấy phần là bậc cao à thay mấy nó cứ à thay mấy nó khôi à thay mấy nó mẹ là thay mấy à bậc cao à thay mấy nó cao tiệt cha khôi này chẳng là nó bị vô là chẳng đó mẹ bậc cao tiệt thay mấy là ói bậc cao tiệt cha là ói bậc cao tiệt cha khôi nè vậy chẳng cha chư nó bậc cao tiệt cha chư nè đang dừng dây dựng cao cả đang chẳng chọn gì chẳng đó bà đại chúng nguyên tử à cao đại cao ca thay nó mà thay nó à thay cao bịa chư năng chắc à thay nó có chư đại có khôi đại cái đấy à năng phụ vô là chẳng á chẳng nè bà miền ca bồng phai là môn cực quan tên này bồng bay cao ca tiếng này viên năng bồng có ở miền ca prai phù bồng miền bồng cao ca chỉ môi năng tên này giặc cả đó
นี่อาจจะเกาสกามหาฤทธิ์ได้บำบัดคลุ้นคอกธรรมดานึ่งเชลียนเปลี่ยนเกาสกาดตีบ่าเชลียนเปลี่ยนเกาสกาดตีเมียนในทำไมเมียนในท่าอาเกาสกาได้จะมวยนั่งตินันในโคยขาดนั้นตินันในมันแร่ซาเพียบดาวมันนั้นเปิลได้วิจมลองเต้านั้นคือท่านอุปโภคคุ้มขึ้นในฉันนะเวียมันตัวเรียบธรรมดาเกาสกาบ่เยอะเหมือนเจ้า เวียประกาศต่อทำไมปัตย์เวียเรียบครูนเวียเรียบครูนเวียเอาไปปะปอลเนี่ยตีดิบ่าให้ไปชกชกเกิดนะเวียชกเรียบนะโดยยังเรียบอัดดอนเชียงจังชกวะนะเนี่ยไงเนี่ยเรียบเงี้ยเชิงเมาอย่าแต่หอนจังนะบ่าเกาสกายยังทอมมาได้จังด้วยเนี่ยจังเมียนในทางเวียประกาศต่อทำไมบ่าทำไมต้องมาเตาเรียบกะลาบ่เวียทำเถอะอย่างนั้นอัดเมียนต้องไปเชียร์เกย์ไปเชียร์ไอ้บ่เปลี่ยนเกย์เปลี่ยนไอ้ดอกพวกเกาสกายนี่อ่ะเด้ เวียอัดควอลไปเรื่องจึงเอียดมันจึงเอียดได้ดังขยมประกาศต่อทำไมนั่นคือถ้าทัวร์เอาอย่างกะไรนั่นโคบังทัวร์อย่างกะไรนั่นเป่าโคบปะปอลกะไรเกย์ไอ้เราจงบุญนั่งในอาเกาสกาในเวเวเวจำลองต้นอันนี้อยากเกาะนั่นคือยังนะในจอมยลชูหน่อยใช่ปะจังนะจังนี้อาเชีย เชื่อเกาสกามหาฤทธิ์ได้บ่มใบคลุ้นคอกธรรมดาหนึ่งเชลียนเปลี่ยนเกาสกาดตีกันเนี่ยกตาจับดาวเท่าท่า initiator คือเจตูเต้าปุบปุบฟรีราดิกาลบานปีเจ็ดวัตชุสกัมปีไซน์บารายหนึ่งสารทิศกีมีไซน์เนี่ยกันเนี่ยอากาตาจับดาวไม่จับดาวไม่จับดาวไม่กี่จับดาวจับดาวปะปอลักดีเอนเอระบบเกาสกาดาวกันเนี่ย บ่จับดาวนั่นคือจังคือจับดาวปะปอลจับดาวบ่มพลายจับดาวประกอบปัญหาเนอะตัวดอลตัวดอลหลักเกาสกัดดาวมอตัวดอลเกาสกัดดาวจังคือปุบปุบได้ปะปอลปุบปุบได้บ่มพลายเกาสกัดดาวถ่วยโคดีเอนั้นโคดปอดเมียนเอาขนมนูเคลียสหรือบ่เกาสกัดนั้นคือ ฟรีราดิกาลฟรีราดิกาลนั้นสารเทียดได้การเจงปีปุบปุบใส่กับควอกบ่าฟรีราดิกาลนั้นการเจงปีใส่ปุลใส่กับควอกได้ถุลีสำรามนั่นไงปุบปุบฟรีราดิกาลนั่นคือการเจงเปียนั่งบ่าการเจงเปียนั่งเห็นไหมไอ้สบู่ว่านั่นสบู่กะไลน่าได้เมียนชอลมันบอร์สต์กะไลน่าได้เมียนใส่รงจักสหเกลียปีลานมาโตกอง ก็กองอันเป็นไซน์ใช่ไหมนั่นได้ถุลีสำรามนั้นอากระไรนั่นคือทาเวียประกาศปุบปุบฟรีราดิกาลนั่งเชิญเห็นไหมให้อันนั้นไงได้เวียเชียอินิเชเตอร์นะอันนั้นไงได้เชียเนี้ยจับดำตะบูนะให้นั่งปุบปุบไซน์บารายเห็นไหมเวียการเจงปีเชียดวัตชุสกัมการเจงปีไซน์บารายการเจงปีสารเทียดกิมิละ นับเซนเซนเตียนนั่นจังอาปุ่นนั่งไงจังให้บรรทารือมหาริวการเจงปีหน้าเวการเจงปีปีกตาจับดำตะบงนั้นแดนเนี่ยสาวเชียวเกโรเคยจังนะบ่านั่งนั่งยังนั่งจังไปโยธาบองบองปุ่นปุ่นบานโยละกันเนี่ยน้องเนี่ยลูกเนี่ยปลายกอดบานโรเคยจังท่ากตาจับดำยังหาวทานอินิเชเตอร์เจตูเต้าปุ่นปุ่นฟรีดาดิกาลบานปีวิจิตรชูสกัมไซบารายหนึ่งสารที่กิมมิสเซนเซนเตียนนี่คือเจตุสไดแต่งปีบองหายปีเพียบจัดไดเห็นไหม บ่าจังตีมวยคือเนี่ยจับดาวอะไรยังมือเนี่ยบ่านี่คือเจตุสไดต่างปีแล้วตีมวยสารเทียดเมียนชมัวทา initiator บังก่อเอาเมียนกาบังพลายคลักคลักปีดับบูจมพัวดีเอเห็นไหมดีเอเวเวเวปลายปลัวดีเอโคจันตินันนี้เราคนขนมนั้นเปรียบโดยเชียร์ทาแล้วขยมจมล้องทอด ขยมกุปปี้กุปปี้ภาษาอังกฤษยังบอกปลายไม่ทันจมล้องแบบขยมกุปปี้ปอดเหมียนปีปีคอมพิวเตอร์มวยแต่คอมพิวเตอร์มวยเห็นไหมวันนี้ปอดเหมียนนึกว่าเหมียนเมโรกเห็นไหมอาจจะนั่นนี่แต่ขยมกุปปี้เหมียนเมโรกน้องคอมพิวเตอร์จ้านั่งนี่จังเราขยมกุปปี้ต้องเอาตัวคอมพิวเตอร์ทำไมเนาะเมโรกมันต่อเตาจมวยจังอาจเหมียนทักกุปปี้ต้องได้เมโรกอะไร ต่อเต้าคืนนี้จะมวยนางไอ้ยังไงเนี่ยอันนั้นนั่งจ้องจ้องปุยโยจังอ่ะจังจังปุยโยจังอ่ะปุ๊บเกาสกาได้ไปจมลองอ่ะตินันนี่ได้โคนั่นคือไปจมลองต้องการเกาสกาทำไมก็อ่ะตินันนี่ในคนเกาสกาทำไมโคดูคืนนี้บ่านั่นก็ได้เวียเวียเวียจะมูลให้บังกอจมือมหาฤทธิ์นะ
chẳng tha xa rất thiết để mình chung mua tha initiator bằng có ở miền cao bằng plan khắc lắc bị đồng bồn chung bố điện ế xa rất thiết bằng có đồng bồn nếch miền nộp nông nằm chúa rư xanh bình chênh bì mà xin lan mà tổ nế rộng chạc xa kỳ hay nâng kế nế xa rất thiết nâng cứ bằng có đồng bồn nếch miền nộp nông nằm chúa rư xanh bình chênh bì mà xin lạc ấy chẳng tờ bà phụ phí ra đại cao nâng chẳng bằng tha cả na dân ruộng nông dân chuột bả đấy chơi nè rư có dân ruộng nông bắp bò chuột bưởi xay bột bả đã than mình lọ chơi ăn xe rướng anh đăng ba típ mình miên chuột ngư mà rít na cả lần té vận tải cả na bàn chập đam hơi cầu sẽ cả na cột từng óc nâng chuột lóng na cá khôi khát từng đi cái đấy tụ bố với toàn miền này toàn miền cầu sự cam hà ri cái cát lang tê nè cứ miền này than đầu pel đè tinh thần này nó còn điền e cầu sự cát đào nâng vực khôi nhưng chắc là ca chầm lon nữa ca chầm lon nó cứ chập đam cát lang chầm lon tơ nè lâu mờ lâu ca papol pi sa thiệt để cột nạn nâng mền cầu sự cát tầm mui nè cầu sạc rộp liên và bạc bó chẳng khăn ông mà ngay mà khai chân năm với bạc cầu sạc thầm mây nè cầu sạc chắc bạc cầu đã thầm mây kì nế nè còn tại à chắc nâng việc bạc bó việc khôi điên ế à chắc nâng việc khôi nhưng chắc đó phải à chắc thầm cầu đã thầm mây vì bòm nôm à điên ế để khôi chứ tâu đại nè tâu đại bó nó bị chùm lòng khả nế nè bị chầm lòng cái này, cái đấy, ấy men cao ga muối cao ga rọp liền này, chẳng qua mình chầm lòng tao à khôi tăng o, nè à cấp bứt tăng o hạt DNA cấp bứt tăng o, nè thì họ nhận nhất đó, cái đấy, anh ấy để chụp ảnh hà cái đấy, ta mình men chầm ngư mà rít na muối cát lang tê, còn tay cào na chập đầm hới, nè cào na bàn chập đầm hới, bàn thì tao từ men là initiator nâng cát lang hới, nè cao ga na cốt nâng chầm lòng à cả khối khả năng từ chùm chùm mùi hơi cái đấy và hai đặc căn chùm lòng tới anh đó ạ chùm hiến thị bảy chùm hiến thị bảy bần toa cứ cả ta chùm rung bần thèm nè cả ta chùm rung bần thèm hạ thấp promotion rồi promoter cả ta chùm rung bần thèm bằng co ở miền cả khối khả bần thèm chùm bùa điện ế là môn cục còn ở cầu cá nè nâu xa thiết bằng co chùm ngưng hà rịch nó mà cầu cá nó nấu xa là thiết chủng ngư mà rỉ cái đấy bạn ấy thà vừa rung bật thay em đo chủng nội tỷ bảy nó cứ chia cái ta cứ chia cái lại như rung bật thay em à cả làng hết men rung bật thay em thiệt cái đấy chẳng chủng hiên bật top cứ ca chủng rung bật thay em cả ta chủng rung bật thay em bằng co ở miền ca khôi khát bật thay em chủng bùa điện ế là môn cục rón đó ở cầu cá nấu xa là thiết bằng co chủng ngư mà rỉ cái đấy đi bốn đòi xác cả ta đồng bồn nâng cả ta chùm rừng miền thái cao xa cá miên ảnh tế bốn khai chi chùm ngưu mà rịch và cao xa cá nó cứ miên ảnh tế bốn vì miên cả ta chùm rừng miền thái hay nâng cả ta chạp đầm nên chắc là chạp đầm cái rồi mới vì miên rừng miền thái khai là bọn nên chắc là kê ca xa xa rào chìa rô khơi thạc cao xa cá mà rịch nâng cứ đòi xa việc ca chê nhầm pi nè cả trên nhóm pi k khối điện e này dùng mà rụng tích nè và anh ấy cứ bộ điện e để vì miền cả khối khác anh ấy lõ mà càng chú ý lõ càng nắm khối khác thì đại chromosome với cái đấy và chẳng hạn khối với chùm long à khối nâng tấu nè anh ấy không mutate việc prai prul nè bây giờ anh lấy prai biệt thành mutate với prai prul chẳng hạn cao sẽ ca hà rị những cứ về cá chân là ông pi cao sơ ca để về khối DNA về prai pro DNA nồng khăn nóng hay cả ta để prai pro nóng mua lại đấy mua lại hết đời xa bộ bộ xanh pol bộ bộ chiết kimi bộ bộ free radical để cá chân pi xanh cá chân pi sẩm mềm cá chân pi sấy đó nóng sốt tai bằng coi nè sốt tai bằng coi nè và chân bong phun phun ai vô lên á à vô lại nè tệ toàn tàu nâng rương rào này pành hàm hà rịch nâng dân đằng ấy đòi sao vì miền cả ta bằng có hay nâng cả ta chung rung cả thầy em nè và cá pia sông kriêm cài
bà về đôi cài chẳng khả nông khá luôn dưới sừng kìm cài nghe nè bà bố miền ca bà chăng cái này đầu viên cao sẽ ca nè bà miền ca bà chăng cái này bà viên cao sẽ ca nâng chẳng dừng ai nâng dô bán nè bà mà nó mình em nè tay tay bà bò chìa muối nâng cả ta chập đảm nè hào thành initiator nâng nâng cả ta promoter bà chăm thay cả ta chung rinh bằng thay bà chăm thay dương bà hai chìa cao ít miên cao sẽ cam hà rít rốt bọn đón khá nông chỉ vật bà dương mà nó mình em nè cứ thay vì dây chăm thơ cao sẽ cam hà rít nhưng mà cao ít hô hai bà to chọc tà lỗ nâng cái này là gì sạp tăng ọ khá nế đó mình nói mình em nhé tay ta cho mũi nâng cả ta chập đám cứ initiator nâng nâng cả ta chung run bằng thám hào thập promoter và chạm ngay dưỡng bà hát cao cao sẽ cam hà rít rộp bọn đón khả nông chỉ vượt bà dưỡng bằng tay bà bọn ca bia bà dưỡng nâu quê miên sốc của phiếp là ó ai chuối ca bia dưỡng bàn dạng ọ chà bầm phật cái đấy tam ca sắc xa xa rau chiều nâng rừng cao sẽ cam hà rít xâm rạp bốc quân mình mà nu mà nè na có miên này nè na có bị chôm này còn đây đòi xa bỏ bòn cà phê bỏ dương bạc cái đòi xa riêng cay bỏ dương vườn nâu thui tôi là dạ phê bản chẳng hỏi bạn thả dương tàu kịch cù nè dốc chất tốt đặc tôi lơ bỏ bòn cà phê bỏ dương ở mệnh tên đại việc ai nâng cục krong cao sẽ cá nè đây bỏ chôm nè chả ơn á nè để việc cục cồn bán dân cùng ấy nó lấy cao mà rít đang đang tăng pp nào mà thế nó bị vô dân đâu bị chôm cho nó rồi ngay nó bị chôm cho môi à bộ initiator nó à bộ bộ chập đầu nó bộ chập đầu miền ấy miền bộ free radical bộ bộ mê rốt sẽ lấy dân hàng phải sạc máy thành trắng và là nó mình ai thấy chỉ mê rốt của bán chị ấy có bán này và là bộ nó cứ việc cao chênh pi cho là các mình bỏ rồi sốt cao chênh pi สำรามกาจิงปีบไซปุลกาจิงปีบไรปีไซไซเจริญนะปุฟรีดัดกาดังจังยังปะปอละนั่งประจำไงยังตัวรองปีอากาตาจับดาวนั่งประจำไงเนะปนแท้โดยสารปปอนกาเปียระบอยังนั่งเวไอกรุบกรองบานดอลเปเวไอกรุบกรองบานเนะจังเกาสการนั่งไอประพฤติมอทอมดาวเวงเชียประจำไงอ่ะปะปอลเชียประจำทั้งไงกรุกรองบานประจำทั้งไงปนเต้นเอาเปิดได้ประปอนกาเปียระบายยังเป็นเอาปะไก่เต้แต่ทั้งไงนามุยประปอนกาเปียยังอดปะไก่นั่งแนวไอ้เห็นไหมในจังไห้บานกาไทยต้อมประปอนกาเปียระบายยังนี่เวียจะเรื่องมุยแต่ยังเตายกเจ็ดระดับกรุกเนี่ยมันเป็นยังขอนแต่รัวนะอดบานโยดังเต้แต่บันจังเต้ยังประชอมาก็ยังเคยนักล่าปปอนกาเปียก่อนจับดำตุนเสาอีดอกฮุดดอกการจมือการกิการไอสอบแบบอย่างใส่ดอกมหาริไอสอบแบบอย่างนั่งนี่นี่คือเชี่ยวไว้ได้ซาเชิดบมปอนดาตัวอย่างสำคัญขนมระเบียบนี่แค่นี้อาเดซาปปอนกาเปียนั่งเอาหล่อนั่งคืออาซาเชิดบมปอนนั่งไงตาอาฮาบมปอนนั่งไงตาวิตามินโปรตีนไรนั่งตาได้เวชุยกรุบครองเนาะเนอะแต่บานปีอาหาประจำไงบานปีกาเปล่าปะปัญหาประจำไงวิมเซาเมียนี่รอไงนั่งตัวละยังเปล่าปะคลาเตอร์นั่งบันบานกันเนี่ยจังยังสตับไอตัวนกนงในนั่งนะนี่คือเชี่ยวไว้ได้ซาได้เชียดบ่มปอนดาวตัวอย่างสำคัญนกนงระเบียบนี่ขนมระเบียบนี่ขนมระเบียบนะขนมระเบียบเรียงขนมระเบียบไทยตัวปปอนกาเปียนั่งกันเนี่ยยังดังถ่ามหาริคลาเตะตรงเตือนกาเมียนกับรัฐซาได้เชียดบ่มปอนเตี๊ยบกันเนี่ยกับรัฐศาสตร์เชียร์อมปอนเตียบมาหาริคลาวิจังแต่บ้าเวียมันจำไปตกปะปอลหนึ่งเชียร์บุตรชุสกรรมปะปอลหนึ่งไอเจริญนั่นฤกษ์มีไอเจริญนี่ปนการเมียนากับรัฐศาสตร์เชียร์ปอนเตียบมันก็มาหาริได้มาจำนวนนานุเชียร์เตี่ยห่อประเภทคลาในมหาริสูดเตะตรงตัวหนึ่งกับรัฐเตียบในวิตามินอาหรือก็เบต้าคาร์โรไทน์หรือก็วิตามินเซหนึ่งวิตามินเอคเนี่ยเนี่ยวิตามินอาวิตามินเซวิตามินเอวิตเบต้าคาร์โรไทน์นั่นช่วยมหาริสุดอ่ะนั่นช่วยมหาริสุดอ่ะ
ប៉ុន្តែអ្នកមហារីសួតហ្នឹងគាត់ខ្វះហ្នឹងគេសិក្សាទៅខ្វះហ្នឹងខ្វះវីតាមីនអាខ្វះបេតាការ៉ូតែនខ្វះវីតាមីនអឺវីតាមីនសេណាហើយយើងណែនាំឲ្យប្រើប្រាស់វីតាមីនអស់ហ្នឹងជាពិសេសវីតាមីនសេអីអូធ្វើងើយហើយយើងអត់យល់យើងមិនខ្វល់ណាអញ្ចឹងស្ដាប់ឲ្យតាន់លោកអ្នកប្រាយគាត់ប្រាប់យើងណាគេថាជាឧទាហរណ៍ប្រភេទខ្លះនៃមហារីសួតតាក់ទងទៅនឹងកម្រិតទាបនៃវីតាមីនអា ឬបេតាការ៉ូតែនឬវីតាមីនសេនិងវីតាមីនអឺវាខ្វះពួកហ្នឹងណាយើងក៏ដឹងផងដែរថាគ្រប់សារធាតុបំពន់ទាំងអស់តាក់ទងទៅនឹងមុខងារផ្សេងៗនៃប្រព័ន្ធការពារឃើញទេបាទសារធាតុបំពន់ទាំងអស់ហ្នឹងវាសុទ្ធតែវាជួយពង្រឹងប្រព័ន្ធការពារតាជួយប្រព័ន្ធការពារឲ្យខ្លាំងថាសារធាតុបំពន់ទាំងអស់ហ្នឹងណា អញ្ចឹងហើយបានយើងត្រូវតែផ្ដល់សារធាតុបំពន់ឲ្យគ្រប់បើមិនអញ្ចឹងទេយើងវិវល់ហើយចំណុចការប្រើប្រាស់សារធាតុបំពន់នេះសំខាន់ណាស់តើអត់មានសារធាតុបំពន់គ្រប់យើងមើលតែក្នុងសាច់រឿងហ្នឹងដឹងណាណាទៀតហោប្រភេទខ្លះនៃជំងឺមហារីកសួតគេនេះ តាក់ទងទៅនឹងកម្រិតទាបនៃវីតាមីនអាឬបេតាការ៉ូតែនវីតាមីនសេនិងវីតាមីនអឺណាពួកហ្នឹងវាទាបបានបង្កើតមហារីកសួតអញ្ចឹងអ្នកមហារីកសួតហ្នឹងត្រូវផ្ដល់អាហ្នឹងឲ្យខ្លាំងហើយហ្នឹងមាននៅក្នុងអីនៅក្នុងស្ពីរូលីណាម៉ាកាហ្នឹងមានតែទាំងអស់ណាអញ្ចឹងផលិតផលដែលយើងប្រើប្រាស់ហ្នឹងគឺថាវាគ្រប់គ្រាន់ហើយបាទល្មមទុកតួលហើយយើងគួរតែប្រើណាបាទយើងក៏ដឹងផងដែរថា គ្រប់សារជាតិបំពន់ទាំងអស់តាក់ទងទៅនឹងមុខងារផ្សេងៗនៃប្រព័ន្ធការពារបាទនេះថាសារជាតិបំពន់ផ្សេងៗក៏ចឹងដែរវាជួយពង្រឹងប្រព័ន្ធការពារនោះមុខងារប្រព័ន្ធការពារយើងឲ្យខ្លាំងក៏អោយវាធ្លាក់ទៅកាលណាវាធ្លាក់ហើយវាវាវីវ៉ៃវាប៉ះពាល់ហើយឃើញទេដូច្នេះគន្លឹះតែមួយគត់ដើម្បីការពារជំងឺមហារីកគឺត្រូវរក្សាប្រព័ន្ធការពារឲ្យដោយប្រើ ណាសារជាតិបំពន់ឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់បំផុតឃើញទេត្រូវឲ្យមានគ្រប់ណាសារជាតិបំពន់ទាំងអស់ហ្នឹងយើងនឹងបង្ហាញអំពីចំនួនសារជាតិបំពន់ដែលមានសក្តានុពលជំរុញបង្កើនប្រព័ន្ធការពាររបស់យើងឃើញទេបាទអញ្ចឹងសារជាតិបំពន់ដែលជួយការពារហ្នឹងគឺខាងក្រមវិជ្ជបណ្ឌិតក្រមអ្នកប្រាជ្ញហ្នឹងគាត់នឹងបង្ហាញជូនណាបាទឥឡូវនេះគឺជា ចំណុចខ្លះៗដែលបងប្អូនពួកគួរតែស្វែងយល់ណាអញ្ចឹងដឹងហើយពីរឿងមហារីកអីបាញ់មិញហ្នឹងណាបានលើកឡើងគុំភ្លេចមើលឲ្យមួយទៀតទៅជួយแชร์តៗគ្នាផងសង្គ្រាមមហារីកនឹងទឹះដៅថ្មីបាទនេះជា headline មួយទៀតបាទសង្គ្រាមមហារីកនឹងទឹះដៅថ្មីតើយើងកំពុងចាញ់សង្គ្រាមមែនទេ Are we losing the war ដែលយើងកំពុងចាញ់សង្គ្រាមមែនទេចាញ់សង្គ្រាមអីចាញ់សង្គ្រាមមហារីកមែនទេណាបាទចូលស្រមៃមើលការធ្វើសង្គ្រាមជាមួយសត្រូវដែលអ្នកស្គាល់តិចតួចនេះអាចទទួលលទ្ធផលអាក្រក់ហើយពិតជាទទួលបានមែនបាទមានន័យថាបើយើងធ្វើសង្គ្រាមយើងអត់ស្គាល់សត្រូវផងណាយើងប្រកាសជាបរាជ័យហើយបាទអានឹងខ្ញុំតែនិយាយរឿយៗហ្នឹង យើងធ្វើអីក៏ដោយអ្នកឡើងប្រដាល់ក៏ដោយបើសិនយើងឡើងវាយប្រដាល់ជាមួយមនុស្សដែលអ្នកប្រដាល់នឹងយើងអត់ស្គាល់ប្រវត្តិយើងប្រឈមនឹងការចាញ់ច្រើនឃើញទេអញ្ចឹងបានន័យថាការប្រដាល់នឹងមិនមែនគ្រាន់តែរៀនប្រដាល់ទេគុណក្បាច់មិនគ្រាន់តែរៀនក្បាច់រៀនអីទេត្រូវស្គាល់ពីប្រវត្តិរបស់អ្នកប្រដាល់ដែលជាគូប្រកួតនោះអានឹងបើយើងស្គាល់ច្បាស់អានឹងគឺមានន័យថា ភាពជ័យជំនះរបស់យើងអាចមានច្រើនភាគរយឃើញទេហើយបើយើងស្គាល់អត់ច្បាស់ទេការបរាជ័យនឹងប្រឈមច្រើនឃើញទេអានឹងក្នុងនេះហ្នឹងអញ្ចឹងអានេះក៏ចឹងដែរឃើញទេគេថាចូលសម័យមើលការធ្វើសង្គ្រាមជាមួយសត្រូវដែលអ្នកស្គាល់តិចតួចនេះអាចទទួលលទ្ធផលអាក្រក់ហើយពិតជាទទួលបានមែនបាទអានឹងចឹងយើងតឡើងវ័យគេហើយយើងមិនស្គាល់គេមានកម្លាំងអីផង ឃើញទេអានឹងមិនទៅរួចតើយើងសិក្សាឲ្យបានច្រើនអានឹងអញ្ចឹងយកបញ្ញាទៅធ្វើផងមិនមែនយកតែកម្លាំងទេ
Bà nấu ngay tìm một phê bì khai mê xa chân nằm một bọn bùn rồi chết giả mùi. Bà thiên đề tập đây Richard Nixon. Bàn bọc các sân kriêm tiàng sống tờ lưu chùm ngươm hà rịch. Bà thiên đề bây bò hàm rịch nhất nấu chân nằm chất mùi lục Richard Nixon nó bọc các sân kriêm mộng. Bà sân kriêm ấy kế sân kriêm bà chẳng nâng mà hà rịch. Bà này thà còn bọc các bậc ca sắc xa xa rào chriêu vô rà mong vay mà hà rịch ở chìa. Bà, nâng nâu nâu cho nắm chật mùi. Mình bên tâm bẩn lời đấy, cái đấy tăng bị cho nắm chật mùi nó. Để bà thiên ông đây ẩm rích nâng quạt bà ca chia xa thiên là nặng. Thà bà thiên ẩm rích nâng bằng sân kriếm bà chăng nâng hà rích. Né. Bà, mà nụ chì chả ấn bàn tuốt tiê thà. Nâng miến chê chùm nè giang rò hà. Nâng miến chê chùm nè, né. Bởi dương ai đặt mà nụ nơi lời than bà chăn đoàn hải nụ. Chỉ cả bất ná, chiều mùi chùm nét đăng rồi bỏ dương, nâng bà chạy cạo chia rồi bỏ dương, dương bất chế ai công chắc mà rịch bản. Nâng cái đấy, nâng bì môn nâng cứ cái chư chạy chăng ná. Bà còn bà ca chia xa thiền nạ thà bà ai đặt mà nụ nơi than bà chăn ấy rương ấy cho mà rịch thương bản. Rương ấy mà rịch bà chăn bản. Bà dương miên bà chạy cạo chia bỏ dương cơ bùa. Cái đấy, đặc mà đúng đòi than bà cha này đó, hay rương mà hà rích nông luôn mà đưa xóm, mấy cô mà ái, cái đấy, cứ đạch khát tao được chơi chụp nè, đang chụp nư chư chẽ đó, chẳng bần bền tâm mà lỡ tu sở nặng, bà chăng nâng mà hà rích nó cứ tha tăng bị năm chất mùi ở nó, nâu xa rõ đảm rích, nế, hay bà ca chia xa thế là nặng đôi lục bà thiên đập tập đây Richard Nixon. Cho nên tìm bà má này kìa bà mơ gọt cho nên tìm má bà nâng nâu cho nằm chật mùi dân đăng ấy. Sơ dô rô mơ đó khơi nháy nế. Bà chẳng bóng bóng bụt ôn á, xong bây giờ mà rích nâng cô cho nên nó có kìa bà cà mong bà bà cà. Quay bà hà mà hà rích mong cũng chặt mà ấy đôi miên bà chạy cậu chia khlăng cho đôi gọt lực lần chẳng thật đặng mà nụ lơ than bà chăn bà nói rương ấy đấy. Cũng chặt mà hà rích bán. Chẳng chơi chùm nén nguyên nâu nâng múc. Chơi chùm nén nâng múc. Nếu không trầy miền này sát tờ vọt chập tăng bì bỏ thiên đẹp đầy nịch xôn bỏ các sân kriêng mà rích bỏ chăng nâng mà rích múc. Vượt chia sàn sàu chơi rêu chùm ngư mà rích ban chùm này lôi chiêng mà phây bùm buôn bí liền. Đói ban là tập hòa thạch tuổi. Bà dân sẽ đạp ơ cái đấy. Thà nếu không trầy miền này sát tờ vọt bà sát vọt tìm phê mùi đó nếu có nông trầy mía bà này tha mùi phê bốn bà này mà rồi chả nắm chẳng về xàm sập chả nắm nế xàm sập chả nắm nế ớ mà phê phê em chả nắm thảo ấy phê phê em chả nắm bà chẳng mà phê phê em chả nắm nó cứ bật cạc đúng không bà. Khang của chia sàn sá rào chia đều chùm ngươm hà rích. Bạn chùm này lôi mà phây bùm bốn bi liến. Mà phây bốn bi liến bên tích ấy. Mà bi liến mà bòn liến. Mà bi liến mà bòn liến. Cho mà phây bùm bốn bòn liến. Mình thò mà đá đấy chả đá nó lôi. Người đấy. Chẳng xa rồi đồng rích. Bạn chùm này lôi khăn vô bên tên. Đầm bây bạch chăng. Bạn này tìm một phót lạc đồng phót. Bạn tích tuổi một phót. Bà cái đấy. Dân mơ mơ dân khơi thà lục Richard Nixon nó bọc cà bạc chăng chùm ngư mà rích nó hãy xin khâm thà chi chùm đẹp khá lắng nà hãy đòi tìm phót ọt bàn lạc đà phòl tích tuổi chùm phót chắc à mà rích nó mình nghe đi mình nghe đi mẹn chìa sru lấy mà rích nó nè cà ớt mà rích ấy sẽ nâu ấy chẳng bàn thà mấy cô mình phóng cà bía ở lớp mù là hết. Đây bà có bà cao chưa đồng bốn nâng đòi xa bà bòl chờ môi nâng bà bụi phê radical trên bì chết một chút sơ cam trên bì bà bụi xanh bùl bà bụi đầy thù ly xâm ram xanh rôn chạc xa kì hay nâng hay khóa xa để chết lò lò ấy nâng nghe đấy anh chẳng bàn thà ở dùl công bà hay ở xa hay chìa bì xe dùl hơi ạ nó vọt nó cô cá thay toán của mọi cao ớt ta cao thay viêm sử dụng đi và chẳng đâu có nông trầy miền này sát tổ vót tăng bì chân nằm chạp tăng bì bà thiên đầy Nixon bà ca xung kriêm à mà rích bà chăng nâng mà rích mốc vô chia sàn sàu chìa yêu chùm ngư mà rích
ban chấm nai lôi chieng mà pay bom buôn billion nè đòi ban là tập hợp tài tuổi menu chỉ trả ơn ban hao chấm nói nịch thá chiết năm Việt Nam năm Việt Nam on nè gọi là năm on đang mấy cái prau piền đang đái sọc kê đang đấy nếu không chỉ là một bọn bộ rồi cao bộ mùi miền mô là nạp hiệp chùm nguồn ha sắp rằm mơn nét bi chùm ngư mà đi nụ cư chùm nguồn mập hay mùi mơn pram bọn cho ra ơn chiêng được cho năm một bọn bộ mùi rồi chật mùi thế đấy bạn đây thầm ở đó cao bộ mùi nè cho năm cao bộ mùi nè sắp bi chùm ngư mà đi ha sắp rằm mơn nè hãy bờ priêm cao bị cho năm chật mùi cư trơn chiêng bà lơ mà phơi môi mướn pram pò nè chẳng bà này ta bà ca sân kìa máu à mà đi hết chư ca này trơn hết ca ca này trơn bà ca ca này trơn bà dân đọ mới ca bì muốn bà màn thì hà sập pram đọ mà phơi môi mướn pram pò máu chẳng làm chân mũi sạp xàm sập mướn nè nó sam ở chết sam số mươn nè thập pan thập san số mươn nè chứ à lâu lâu hà số pram mươn nè mà đi thế đấy bà miền này thầm mà phải mùi mươn pram pòn nè nó trả ơn chiêng chăn chết mùi để tiền tu bay miền sừng kềm bồi dưỡng nhà nào cả đói còn nấu tại miền chùm nuôn sam số pram buôn phe rồi đấy này mùa nào phe cái đấy bà nấu tại miền chăng bán tha không prang bồi dưỡng không prang phe ba là mấy cô mà đi nhân đâu được cao ơn chăng ọt bát thì chẳng ca bạch chăng chỉ mùi mà rích bằng sừng kềm bạch chăng chỉ mùi mà rích những bà ra chơi hơi là bỏ lụng Richard Nixon đại chia thiên ở tập đây bỏ hàm rích nếu chẳng mà bọn bộ chất mùi đại quạt bạch sừng kềm nô hay chạy lùi mập hay bụ mập hay bằng 4 billion nó chạy lùi khang của chia sàn sẵn chơi chung cư mà rích nhắc thì bàn chạy lùi ở chỗ đó nạc nông ca sẵn chiều và nên là tập hợp bàn tạch tuổi cái này mình ta ọt bàn xó đấy bàn bàn tạch tuổi bà chẳng hãy bản thân đi cứ chia rưu môi đại dương của chọc ở rộng ná bỏ sân bà nâng nè ca ní nâu tay bản tó chùm ngư mà hà rích nâng và đách chùm ngư bề đồ chia khiết có lịch mũi rồi bỏ xà rọt bếch nâng trăm bì bọn thế nế bà này ta bần nâng nè ca ná tù lịch nâng ạ tù lịch mình nâng nâu tay bản tó tiết à mà hà rích nâng và chùm ngư bề đồ ngơi và ngay nâng xà rọt bếch nâ cứ ta chùm ngư bề đồ nâ chùm ngư đại chia khiết có lịch mũi nè bản thân bản tua lên đôi bàn lực lần mình chắc lâu tài bản to tiết bàn này thà nửa năm pì bón nè chừng ngư mà đấy đang nồng quá chừng ngư bảy đồ ngay bàn này tận đam lê lịch mùi mình nhìn đấy và phần sập ngay đang dạng mấy đấy mà sập ngay đó phần đi chỉ bò ở miền sào chiều cao pì môn mau năng và đồng năng lõ cứ thả atra mô là nạp hiếp bàn thệ cho dạng bất bạc nửa năm môn nè đầm năng là ó nâng đầm năng à cọ à chia sẻ đầm năng là ó nâng đầm năng à cọ nè đầm năng là ó cứ thá à tra mô là nạp hiếp bàn lẽ chốc giang bứt bạc cọ nâu chân môn ní cứ đòi xa tại miền ca lẽ chốc này cả này ca trụ bà rấy chùm luôn hà sập phía đối đòi mà nụ bọ đòi xa đăng ông pi ca khôi bấy nè đòi bà lưu thang ấy cả rồi khơi toàn bề về lía nâng cao chế bào toàn bề về lía bà miền đây tha đồng năng là o nâng chẳng dễ tha mau pi chụp chụp vào đây nếu mà nô chụp chụp vào đây nâng đồng năng là o chẳng bao giờ tra thẹn cho tra mồ là nạp thẹn cho nô nè hãy đòi xa đăng bị ca khôi bay cái đấy nè vì muốn thằng ơi mấy đấy ứng hà cái đau hà lại mình khôi bay nè chẳng sau cái nòm cái đệ hà ngày mà cái nô đòi tìm hot mà đi bay bà nà ca rô khơi toàn pêl nà bà này thà ọt hùa pêl nà chẳng miên vì thi xa rô khơi toàn pêl bì chẳng ngư nâng hay nâng cạp chia bà toàn pêl đôi chân nè tra mô rà nã nó một thlẹ thlẹ ng đòi xa kê chụp chụp bà rây phong nà ca chụp chụp bà rây nó một tràn phía rôi hà sập phía rôi nó hay đòi kê chụp đệ hà ngay tràn pê phong đòi rô khơi toàn pêl nè chùm ngư mà hà rít phong nâng cạp chia bà toàn pêl phong nè còn tại atra thẻ cho nấy cứ còn tại bản đồ hà son bản đồ thẻ cho nơi chúng ngư mà đi những còn là bản đồ son thì nấy chia đồng năng ạ cọ
cứ thả ô bà để hẹt này mà hà đi thamay thamay cứ nâu tài càng lãng bằng tỏ bằng tỏ chẳng đầm năng là o nâng thả lẹ cho hay thả lẹ cho mình mù là hẹt mấy năng bà nà đầm năng à cọ với năng nâu tờ miên nẹ thamay thamay càng chẳng bà thả lẹ cho nơi à tra mô nạ sạp bọn tay à càng toàn sạp mũ chả ơn à càng toàn sạp càng thamay thamay chả ơn kì đấy nè nếu miền này tha át ra mồ nạp hiệp nâng cao hơn xa chết thay mà đoạn tiết bị pru nẹt đại cao mà đi thay thay nâng sạp và chắc là nó cứ dân khơi tha bên miền át ra thẹn cho nên mồ nạp hiệp bắt là nẹt cao thay thay bồi trả ơn nè át ra cao đôi trả ơn to tiệt sất đầm này nẹt cao nó sẽ nẹt sạp từ đây lắm nhưng chắc át ra nó thẹn cho bắt là cầm nào nó cao hơn vinh từ đây mình thẹn cho lâu nè đôi đầu bế ấy thì họ đầu bế nè cái thẹn cho lâu chân ta nè tra mồ ra nạp hiệp nâng nè hay đó nít lệ cho hết cao hơn quỳnh khan ở trên đài nè và chân là lấy dân bom bom bồn bồn đập nâu quay được nhóm bạn vừa cả bỏ sai bình vô ta mà dạ nè ai cái xa sau triều ông pi chừng ngư mà hari nè chân bom bom bồn bồn vô hay chỉ bị xe nâng cứ sờ rộp chùm nè đằng mau nè tham mưu là hết dạng nay dạng ná dân khơi tầng orkness đập lư tầng orkness hay chỉ bị xe khiên tổ cá nè cà pìa hơi nè cà pìa hơi xem ra bong bong ôp ôn để mình lại được tiếp khi bạn sùng này nom nè chẳng mù là hai chấm bong nó cứ tha dường vào ban liêng sầm át chết pull qua xa để chết chỉnh trăm lọ nè hãy bắt ball xem môi xa để thiết xây cho ra nè mà ngày nâng chẳng ở quay đây sầm khán cứ thay toàn bộ phần cà pìa dường ta ở thay toàn bộ phần cà pìa dường ở khắng cầu ska đây chỉ nét chập đầm hà rị chết tầm miền từ miền tới hay ngày nào mui miền cả ta chùm rung mà thái năng ơi nói chù chỉ người mà hà rị kiện ai đâu nè chẳng là lời nít khi ba sông và vô chun tập năng tế hay dừng phô màu về nó quay trở lại hỡi dừng đừng tục phịa to tiết cứ phịa tì bầm mũi là nít phịa tì bầm và chẳng một ngày một phịa chẳng bong bong bồn tầng o ai chơi tạm đàn sẽ đập nè ai complete nè cái nông ca thay to mà hơi bà bùng rừng bộ quan ca pia nè nâu sầm mai ca này cứ sầm mai ca để dương ai ca pia ban sầm mai ca để dương ai thay to ban nè chẳng bong bồn bồn complete ở sao nè thử mai ca pia và sai chiêm phía ba thôi tất bật à giang na cả đói ca phía ba thì mới bỏ lùi chờ hơn hay tì pi mình bật cọt bật chia thà chia phong à mà hà định đi nè chẳng hơi vừa vô lõ cà pia của mọi cà đó mình và xào chiên và chẳng xong ở con trang chụp cà tô sơn á xong chui share video to cái này bà chạy đồng lệ xài video to cái này phong hay nấu nong nắng miền hay lấy tu được sập nè bà sơn miền bầm nong chọn tẹt tô phải khang sọc của phep su non về riêng sọc của phep xinh xinh complex tu được sập chôn máu rứt co tam phê cả bàn chụp này đăng YouTube EBC về lưới sọc của phep bà ຈັ່ງສົມອໍຄຸນສົມຈຸມລຽບເລຈູກຄະແນນຸພຽກກ່າວທີ່ຄື